chapter 23, hallelujah, ivesi iyaqala, hallelujah. So umobe kaDavide, hallelujah. Uverse 1 uthi uYehova ngumalusi wami andisweli lutho. Nkosi sikelela ukufunda kwezwi lakho kude kube naphakade, amen. Hallelujah. uDavide uthi uYehova ngumalusi wami andisweli lutho, hallelujah. uDavide xa ethetha lamazwi uthetha ngento ayaziyo, hallelujah. uDavide ebekhe waba ngumolusi, hallelujah. So uyakwazi ukwelusa, hallelujah. Uyayazi uba izimvu ziyoluswa, ziyanakekelwa, ziyakhathelwa emadlelweni, hallelujah. Zihambe ziyoseliswa. Akathethi ngento angayaziyo. Yena uqobo lwakhe, hallelujah, ebekhe woluswa uDavide, hallelujah. uDavide bazalwane ebekhe woluswa by the time ejongene noGoliath, hallelujah. uThixo uze wabonakala wamolusa, hallelujah, because uGoliath ebenazo zonke izixhobo zokulwa noDavide, hallelujah. Kodwa yena uDavide bengenazonke izixhobo, hallelujah, kodwa bethembele kuThixo, hallelujah. So apha sibonisa into yobana uDavide xa isithi uYehova ngumalusi wam, hallelujah, andisweli lutho, hallelujah, akathethi nje into angayaziyo, hallelujah, uthetha into ayaziyo, hallelujah. Futhi uDavide uyazana ne-rejection, hallelujah, because uDavide bekhe warejectwa, hallelujah. By the time uDavide efika uSamuel, hallelujah, ethunyelwe nguThixo uba makayokonyula ikumkani, hallelujah, uDavide akhange abizwe, hallelujah. Kodwa utata wakhe uye wabiza oonyana bakhe bonke, hallelujah. Yena ngelaa xesha ebesemadlelweni, hallelujah, ebeyokwelusa, hallelujah, kodwa akhange abizwa until uSamuel wabuza kutata kaDavide into yobana baphelele na apho oonyana bakho. Wathi ukhona omnye osemadlelweni, hallelujah. Wabizwa kwafumaniseka into yobana nguye umele uba abe kumkani, hallelujah. By that time uThixo, hallelujah, akhange ajonge ubungakanani bukaDavide, hallelujah. Akhange ajonge into yobana uDavide ungumalusi, hallelujah, kodwa ujonge ingaphakathi lakhe, hallelujah. So uDavide uyazana nokwaluswa, hallelujah. Xa isithi uYehova ngumalusi wam, hallelujah, uthetha into ayaziyo, hallelujah, akathethi nje, hallelujah. Hallelujah bazalwane. uDavide kwincwadi yeNdumiso 27, hallelujah, usinika i-assurance, hallelujah, yento yobana nokuba angalahlwa ngumama wakhe, hallelujah, okanye ashiywe ngutata wakhe, hallelujah, kodwa uyabonakalisa into yobana uThixo uzawuhlala emolusa, hallelujah. Bazalwane, uDavide ebengelolungisa, hallelujah. uDavide ebengumoni, hallelujah, because uDavide ukhe wabawa, hallelujah, wabawela umkamntu, hallelujah. Xa ebawela umkamntu waendapha ekrexeza lo mkamntu, hallelujah. Xa ekrexeza lo mkamntu kwaphuma isiqhamo, hallelujah. uDavide ulenzile iyelekenqe ngomyeni womntu, hallelujah. Wathi xa kukho impi, hallelujah, wambeka ngaphambili umyeni womntu, hallelujah, because ebezama into yobana makangabikho amsuse endleleni, hallelujah. Nakubeni isandla sikaDavide singakhange simbulala umyeni womntu, hallelujah, kodwa uDavide benesandla phaya, hallelujah. Eyona nto ndiya kuyo ke ngoku bazalwane, xa ngabe ndithetha ngale nto, hallelujah, ndizama ukubonakalisa into yobana ubani olapha, hallelujah, ofuna uba isandla sikaThixo, hallelujah, sibe phezu kwakhe, hallelujah. Kodwa uthi namhlanje, hallelujah, ndinezinto endikhe ndazenza, hallelujah, ezingalunganga, hallelujah, ndiyazisola ngazo, hallelujah, uba ndandizenzile, hallelujah. So ngenxa into yobana ndazenze ezi zinto, hallelujah, zingavumelekanga uba ndizenze, hallelujah, ingathi mna isandla sikaYehova asoze sibe phezu kwam, hallelujah. Namhlanje bazalwane ndifuna ukuthi noba ungumboni kangakanani na, noba ubuwenze ntoni nendleleni yakho, noba ubuwenze ntoni, hallelujah, kodwa uThixo unako bangcwele ukuba abe nawe, Jehova ongcwele, unako uba boluse, hallelujah, noba usisona singakanani na, hallelujah, uThixo unako ukwelusa, hallelujah. Ndizawufuna bazalwane ndizonixelela into yobana noba endleleni yakho yopholo, hallelujah, ubuye waxeka, hallelujah, noba endleleni yakho yopholo kunezinto zazi uba ziphasene nezikaThixo, hallelujah, noba endleleni yakho uye wenza ezinto ezimbi, kodwa isandla sikaYehova sisengabuya sibe phezu kwempilo yakho, hallelujah. Mhlawumbi namhlanje
nje ufuna usindiswa, kodwa ngenxa yento okhe wazenza, haleluya, uyoyika usindiswa. Haleluya, uThixo akajaji, haleluya. Uthixo uyasinika i-second chance, haleluya. Kwalapha kwincwadi yeNdumiso, haleluya, siyaboniswa bazalwane into yobana babethe bathembela abantu kwiinqwelo, babethe bathembela abantu kumahashi, kodwa ngenxa yento yobana bebethembele kwizinto eziphathekayo, bethembele kwiinto zabantu, baye bawa, haleluya. Kodwa uthi incwadi endiyifundayo into yobana bathe abanye xa bethembele kuThixo, haleluya, bona khange bawe, kodwa baye baphakama bema, haleluya. Bazalwane, noba bekwenzeke ntoni ebomini bakho, noba uwenze ntoni ebomini bakho, noba wawubulele, haleluya, uThixo akajaji, haleluya. uThixo uyasinika elinye ithuba, haleluya. Noba wawukhe wenzani bazalwane embi, haleluya, kodwa namhlanje ndifuna ukuthi usengabuyela enkosini, haleluya. Namhlanje ndifuna ukuthi isandla sayo wasibe ngaphezu kwakho, haleluya. Namhlanje ndifuna ukuthi usengaphinde usindiswe, ube ngumntana kaThixo, aphinde akolusi Yehova, haleluya. Sithetha babona Yosefu, haleluya, babelebanjiwe, haleluya, oluswa nguThixo, haleluya. Sithetha babona uDanyeli, haleluya, besengodini wengonyama, haleluya. uThixo wabenyula, haleluya, wathumela ingelosi, haleluya, yawubhala umlomo wengonyama, haleluya, waphuma uDanyeli ebusweni, haleluya. Namhlanje bazalwane, kulengalithuba lakho into yobana ubuyele kuThixo, haleluya. Usengabuyela kuThixo mzalwane, ume apha, haleluya, ungabahoyi abantu, haleluya, uba bazawuthini ngawe, haleluya. Nam ndimile nje ndingumama uSiphaza, haleluya, ndinepasti yam embi, haleluya, endithi ndawucinga ngayo, haleluya, ndiqonda Thixo ndandifike kanjani phaya, haleluya. Kodwa kwathi ngenxa yento yobana isandla sikaThixo, haleluya, saba phezu kwam, haleluya, ndaphinda ndabuyela enkosini, haleluya, wandelusa uThixo, haleluya. Nawe namhlanje itshansi yakho, haleluya, kuloo ndawo ukuyo, haleluya, uze ngaphambili, haleluya, aphinde uThixo unike i-second chance, haleluya. UnguThixo we-second chance, haleluya, UnguThixo osinika ithuba, haleluya. Kanti nam bazalwane, xa ndithetha ngokweluso, haleluya, andithethi nje ngento endingayaziyo, haleluya, ndithetha ngento endiyaziyo, haleluya. Ndine-experience, haleluya, ndikhe ndarejecthwa, haleluya, nam ngutata wam, haleluya, kodwa loo nto zange indisuse endleleni, haleluya. Ndinguyelo ndimile, haleluya, azange ndasuka nto, haleluya, ndisemile bazalwane, haleluya. Ndiyazana nokweluso, haleluya, bethe kwakho amathuba nzima, haleluya, yaphelelwa ngumsebenzi, haleluya, nobrada wam waphelelwa ngumsebenzi, haleluya. Ndeyeme engozini, haleluya, because wakhe wathuma umvangeli ngenye imini xa ithetha, haleluya, wathi kunelaa xesha ka-3 o'clock ekuseni, haleluya, apho kuphalaza khona embilini yakho kuThixo, haleluya, apho uhlambulula khona, haleluya. Nam ndakhe ndeme engozini, haleluya, ndathetha noThixo bazalwane, ndimcenga ngempilo yam, haleluya, ndimcanga ngempilo kabrada yam, haleluya. Kodwa namhlanje ndifuna undixelela into yobana, haleluya, laa brada wam wayephelelwe ngumsebenzi ngo-2023, haleluya, uyaphangela bazalwane. Bazana nokweluswa, haleluya, nobrada wam ebekhoathubethep, haleluya, kodwa uThixo isandla sakhe, haleluya, sibe phezu kwakhe, haleluya. Uzawufunda bazalwane, haleluya, ubhatalelwe iifees zonke, haleluya, besingenanto, haleluya, ibingelocebo lethu, haleluya, ibingelokuhlakanipha kwethu, haleluya, kodwa isandla sikaYehova, haleluya, sibe phezu kwethu, haleluya. Noma ngoligqisakazi bazalwane, haleluya, uthi ngenye imini zandile ndazikhulula ubhinqa bentsimbi ngelanguage, haleluya, ndizawuzikhulula ezintsimbi ezi, haleluya. Ndizama ukubonakalisa into yobana bazalwane, xa ndithetha ezinto ndizithetha ndimkhayiseli, haleluya, kodwa ndizama ukubonakalisa into yobana uThixo, haleluya, uyasolusa, haleluya. Xa isandla sakhe sithetha phezu kwakho, haleluya, akho nto inokujika, haleluya, apho kuvume khona abangcwele, akekho umntu onowuvala, haleluya, ngokunguThixo ovulayo, haleluya. Bathi sebefuna uvala, haleluya, kodwa fika uvule, haleluya. Namhlanje bazalwane, mhlawumbi ufuna usindiswa, kodwa kunezi zinto wazenzayo, haleluya, ungabahoyi because bona kuqala banezabo ababezenzile, haleluya. Akho mntu ungenapasti apha, haleluya, wonke umntu unepasti yakhe, haleluya. Ungaboyiki, haleluya, ungaboyiki uba bazawuthini na ngawe elokishini, haleluya, kodwa namhlanje itshansi yakho, haleluya, uvumele isandla sikaYehova, haleluya, sibe phezu kwempilo yakho, haleluya. Nam ndawuthanda uyishiya indawo, haleluya.